Keitou vakarorogo tiko na. Me raica. Me na, me raica. Isa. Isa, ni bula, ni bula, vinaka, vinaka na sema mai. Ni bula, ni bula. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, rogorogo vinaka dina na nodratou sere na Bua ni Lomai, Bua ni Lomainabua, na sere ya na yacana na Bogi ni Lotulevu. Dua na sere totoka sara ya, e kauti keda sara vakayawa ki na noqu vanua o Kadavu, ia e gole sara ga mai na kerekere ena vuku ni sere qo na noda vulagi nikua. Eda vakabula sara tiko vua, nikua e sema sara tiko mai na vanua Queensland, mai Australia. Da marautaka ni levu vei ira na wekada mai Kadavu era sa tu ena veiyasai vuravura. Da marautaka sara ni tiko dua na noda ivatavata vaka oqo, meda mai dabe vata kina ena mua ni macawa, meda mai veitalanoa, da veiwasei, da gade lesu tale ki Viti ena tekivu ni 1900, ena gauna makawa sara, da sureti ira tiko mai so vei ira na wekada era sa qase cake sara vei keda, ka ra mai talanoa, me ra mai wasea na nodra italanoa totoka vei keda. Da marau sara ena siga nanoa eda gade tiko ena koro o Namara, ena tikina vakaturaga o Sanima. Da marautaka sara ni mai tiko vata kei keda na turaga italatala qase vakacegu, turaga talatala Vataitawake, ia, Poliasi Mateboto Vataitawake. Ia, Da marautaka sara na nona mai talanoa vei keda. Sa yabaki 91 na turaga qo, turaga ni Namara. Marautaki sara ni mai talanoa vei keda, eda veidredrevaki, eda luluvu, eda marautaka na nona solia tu na nona gauna o koya vei keda na siga nanoa. Ra vakabula tiko mai na makubuna vakadua, makubuna vakarua ena veiyasai vuravura era sema tiko mai kina, ena nodra marautaka tiko ni ra raica tiko na itaba nei tukadra ena mona livaliva. Ia nikua eda na gade sara tiko ki Queensland, ena nona sa tiko sara ga qo na keda maliwa na noda vulagi. E marautaki sara vakalevu, era lelevu sara na veiwekani mai Kadavu era kerea sara ga mai vei keirau vakaveiwatini me gole mai na turaga qo me mai talanoa vei keda, ni levu sara tiko na italanoa ni nona bula, talanoa ni nona cakacaka e a cakava voli tu mai Viti ena vica sagavulu na yabaki sa oti. Ia eda marautaka ni tiko sara ga qo o koya na keda maliwa. Meda sa vakabula sara vua. Mo bula vinaka noqu weka, Ratu Taito Rarasea. E sa bula vinaka noqu weka Doctor Tarisi. E matai ni au vakabula mada ga yani, vakatilau tiko yani na noda vanua vakaturaga. Au bera ni toso na vakabula, au na kerea na gauna qo me dua mada ga na vagagalu. I request silence for minutes. 2 ga na miniti me da nanumi ira kina na wekada era sa kacivi. Sa vinaka vakalevu, Doctor Tarisi. Au vakavinavinaka vakalevu sara ni soli na gauna kei na kena vakasama me rawa ni keitou sema tu yani na loma ni colo i Queensland. Baleta tiko ga na vanua, baleta tiko na yavusa, baleta tiko na noda tu yasana vakaturaga, na qaravi itavi, kei na noda tu veivale lelevu, da tu bola tolu kina na matanitu vanua. Au vakabula tiko vei rau na turaga na mai Kubuna i Valelevu. Au vakabula tale tiko ga ki Lalagavesi vei Ratu, vanua vakaturaga o Cakaudrove. Au vakabula tale tiko ga ena tuka ni noqu vale levu vei ira na marama bale na Roko Tui Dreketi. Ni bula vinaka Ro Teimumu. Marau ni dau raica tiko ni o ni se bulabula tiko, tomani tiko na qaravi itavi. Vinaka vakalevu. Au vakabula tiko e Viti raraba. A vakabibi na nodaru yanuyanu vakaturaga mai na Sauca, se dau vakatokai na kena icavuti makawa na vanua na manu dui tagi. Na vanua na manu dui tagi, au muri kila vinaka tiko na turaga. Kedatou da dui turaga toka ga na nodatou vanua. E dau totoka i Viti taucoko, e dua tani duadua mai na nodatou vanua. Era dau veilomani, era dau veisoli bilo, era dau veirokorokovi, ke ga e qasi toka me somi. E balebale tiko na vanua na manu dui tagi. Na itukutuku na nodatou vanua e lai veisau rawa. E vakadinadinataki kina na turaga bale era sa yali yani, Ratu Selala Sukuna na imatai ni sipika. Ke leqa o Viti taucoko, o Kadavu e mini rawa. Era turaga qaqa, era dau gugumatua ena cakacaka. Matai ni valu levu datou veivakaitavi kina, na ikarua ni valu levu. Mai Varanise, matai ni valu levu, Fiji Corp. Vaka kina na ikarua ni valu levu, Solomone. Ra bula o kina ira na tukada. O ira era tagane qaqa ena noda vanua, era solia na nodra vanua, nodra bula me da rawa ka kina na luvei Viti, vaka kina na nodatou vanua mai na manu dui tagi. Au se qai yabaki dua toka, au sa dau raica na 41 ni sa dau vuka sobu na waqavuka. E dau vuka sara no mai ra, e vakanewanewa sara no mai ra na waqavuka. Voleka ni tara toka na tolo ni, na ulu ni veiniu. Cei me dau mai ro, mai busa i roi. Na busabusa levu na vanua era dau ro kina me vakatawaiwai kina na mataivalu ni Amerika. Qo na gauna sa caka toka kina na ivalu mai Guadalcanal. Ka ra lako kina na noda, na ikarua ni valu, ka bau dua kina noda VC, na tagane qaqa. Me yacata na Sano Cakaudrove. Vakaturaga. Suka na ivalu. A bau lako tale ga kina o tukanatau na gone. Ke vaka ni kila vinaka tiko. O yau, na noqu, e tolu tiko noqu koro. Dua na koro noqu ratu mai Narikoso. Karua noqu koro, na vanua vakaturaga o Naturu. Era gone turaga na Rokovaka. Cavutu mai kina na marama na tinaqu. Katolu noqu koro, ko dau vakabibitaki ni tiko o yau. Ia. Na vanua ni veisawa inaki. Na vanua eda idodomo ke. Na vanua eda soli bula kina. Na vanua eda gauna. Baleta ke ma mino na tina, e mino na kawa e vuravura. Tina sara. Kira ra vakasucuma na tina ni vakabula. Me taucoko na veibuli ni turaga. Ka buli keda. Ra qai buli kina na marama. Me kua ni galili o Atama. Sa vinaka. Ia, me vaka ni sa mai leqa na ilakolako. Dua na ira levu, au kila vinaka, Doctor Tarisi. Na dua na ira levu e mino ni kauta tani vei keda na Kalou, noda Kalou ka veibuli. Solia vei keda na galala, gift of free will. Sa. Mino ni kauta tani vei keda. Eda vakavinavinaka ni sa mai sucu na iVakabula, sucu vakadravudravua. Ena kauveilatai, bilitaki vakailasu. E vakaisalataki ena kauvotavotoa. E via so me ra qai solia vua na wai wiwi. A laucoka na saredra. Sali mai na dra. Au vakananuma tiko na vanua mai Kalivari. A rawa kina na bula. Naka. Eda marau ni o ira na tukada era solia na noda vanua i Viti. O Viti me vanua lotu vaKarisito. Dua tiko na veiyalayala tiko nei. Daru lesu mada ena nodaru vanua. Donu. Na itukutuku ena nodaru vanua mai Ono. Ia. E vica tiko na yavusa, nodaru yavusa raviravi. Na yavusa Ulunikoro sa mai lala. Na itikotiko ni noqu ratu a mai bale. A nodratu kaba mai na wekaqu mai na Bukebuke. A sa mai davunoa kina noqu ratu. Sa mani mai koro tu i kacei na itutu. Dau kena tu na gone turaga na Tui Ono, Ulunikoro. Ratou qai gole ki Gasele. Na uciwai, na vanua o Yale, na vanua o turaga. Dau sema tiko kina. A ratou sa qaqa noqu tauvu. A ratou sa qai gole i tai Kadavulevu. A ratou qai lai kocova na dua na vakalolo, ratou mai sila na ratou weka mai Rakiraki. A ra lai qoli na marama. A ratou mani sivia na ratou domo drota na vakalolo. A sa mi dra ratou yavala, ratou qai samu e. Qo na itukuni dina. Dina. Io, sa veisau na gauna na tikina vaka o Ono. Nikua sa rau mai cokovata na gauna i Ratu Sukuna na veitarogi vanua, na imatai ni veitarogi vanua. A soli tukutuku kina mai Vabea, 1941. Turaga na noqu ratu, na neitou itubutubu, Ratu Laurisio Rarasea. Sa. Vakamacala vei Ratu Sukuna na imatai ni veitarogi vanua, e Chile, se vakayacori na nodaru vanua vakaturaga. E tiko vei au na kena ilavelave. Dina. Tamani qai tukuna na turaga o Ratu Sukuna, na nomuni vakamacala sa rui matata vakavinaka. E vaka e dua na uciwai drodro malua. Maravu. Totoka. Au se maroroya tiko na itukutuku ni vanua. Dina ni mara sa lewa na turaga bale kei Ono. Sa buli tale, me dabe tale, vakatikori tale na nona itokatoka. Sa mani vakuokuo ko Ratu baleta ni nanumi rau vakalevu na nona momo. Rau vasu yani, rau lako mai na doi mai Rewa. Na turaga, na tukaqu o Ratu Misikini Turanilewa, taukei. Na mai turaga buli taukei na o Ratu Ili Tomasi. E veitauri tiko ena vanua vakaturaga mai na Colasi. O Nau Mulaubale. Qo na itukutuku e dodonu me vakadonutaki, tu na kena itukutuku. Gauna sa tili tiko kina na veitarogi vanua, ratou qai taro tiko, ra vakatataro tiko na so. O kedatou mai Vabe, datou lako mai ya, datou lako mai vei? Na ikorokoro ni Tui Vabe o Ratu Manueli, e dua vei iratou na tukaqu, tukaqu vakatolu. Kena ikorokoro ni Tui Vabe. Sa qai mai ni solia na itutu vei Ruka na noqu tukaqu. Se na nona momo na noqu ratu. Na tinadratou na marama i Koroi Vabe. Me solia na itutu a vakatokai tiko i na Tui Wailevu i Koroi Vabe vua na turaga na Tui Wailevu. Qo e dodonu me vakadonutaki. Au vakabula tale tiko ga ki vei iratou taucoko sara na vakarorogo tiko mai na noda vanua. Vaka kina noqu koro ni vasu mai Naturu, ira na turaga na Rokovaka. Rau bula vinaka na tavalequ, kila ni dua sa vakarorogo tiko mai Viti. Bula vinaka na Ceinau, ke o vakarorogo tiko mai, Sister Ana Rarasea. O kemudou na luvequ, na makubuqu, na vanua au nuidei tu kina. Vaka kina ka vakarorogo tiko mai, au bula kata mai vanua. Kemudou na luvequ dou tiko mai, na makubuqu, sa makubui keitou vakarua, sa voleka ni vakatolu na makubui kei Ruka. Sa. Dua e tiko sara mai Japani. Sa dina. Keitou tiko kina na luvena na dua na luvequ. Ratu Lili Damo, Tu Lili dau tukuni tu. Ia, e dua tale ga e bau dara na isiqeleti ni Viti, vakataka ga nona ratu. Tu Lili, e voleka ni yabaki sese tu i Nadi. Sa. Sotia tale ga kia. Vinaka. Dua na gauna e matai ni lakolako ni timi ni Viti na First Rebel Tour. Me ra sa saumi kina na noda cauravou, rau lako ruarua na turaga luvequ, nodrau itubutubu, nodrau ratu. O dau kilai tu mai Viti, o GG. The Governor General. Ke vakatoka yaca tiko kina na noqu ulumatua. O GG. Vakayagataki ira tiko na yaca nei. Dua tale na tuakaqu o Ratu Simeone. Kei dua ma ovisa tale ga, rau lako tu i Rabuka. Matai ni gone ni Viti me curuma na sotia, ovisa tiko, dua tale ga nona naba ni sotia. Dina. E rau lako vata i Niusiladi, na gauna vata mai Waioru. Na turaga na eda kila rogo levu, e dua na tagane qaqa e noda vanua, ena vukudra na turaga bale. A mai yaco kina na vuaviri. Lelevu mai Viti era mini kila na itutu e tiko vua na turaga oqo, o koya e dodonu me vakaseataki. Ratu Selala, dina ni a lako na imatai ni valu levu. French medal a soli vua. E vakaitavi ena mataivalu Vodose. Na gauna vuli tiko kina mai Oxford. Se bera ni ra qai lesu mai ki Viti. So na italanoa makawa e tu, na italanoa dina. Au via tukuna wale ga baleta na Brigadier General o Rabuka, qo e dua na tagane au wilika tiko. Dina ni a yaco tu na gauna ya, e mai vakasauri me sa dua vei ira na wekada na Idia me sa veiliutaki. Donuya na gauna sa tu cake kina na Labour Party. Ia, au na vosota, sa donu ga me da vakasavasavataki keda, tu ga na noda malumalumu taucoko. O yau a dua au bau lewena tale ga na Labour Party, au kacikacivaki ena yasayasa vaka-Ra. Au sa lesu yani kina i Australia. Sa koronavaki vai. Kauta lesu tale mada mai na via lelevu e yaco tiko na noda vanua. Baleti Ono, sa rauta mada na itutu, maka yani tu Ratu, me ni dua na betena vei au na itutu. Isa. Keda me da veilomani ga. Dina sara. Maroroi tiko ga na vanua, maroroi na kena itovo, kei na kena ivakarau. Isa, dina sara ga Ratu. Na noqu itatau tiko. Na vuli eda segata me da vakoroi na kena levu yaco sara. Ga na vuli torocake muru sa taura tiko na noqu marama kei na noqu weka. Turaga mai na bukebuke. Vakavinavinaka tiko kina na program ni Tili Tiko. Dua na nodratou ivosavosa noqu ratu mai na bukebuke. Ia. E voqa tiko vei au na gauna ra se bula kina o Ratu Simeone. Dau lako yani vale vei Ratu na gauna segata tiko na nona BA. Bera na lako yani o Doctor na yaca Kalou me lako tale ga yani vei Ratu. Na gauna saga tiko kina na nona koroi na anthropologist. Ke dua na turaga e dau sasaga. E dina ni dau sasaga, e vaka ni keitou le levu na veituraga veitacini, keitou le ono na tagane, eratou le tolu na yalewa. Sa mani nanuma o koya me sa saga mada ga na qaravi voli. E dina o koya ma vuli tu ga mai Naijiri. Dua na koronivuli lotu Katolika makawa ratou veitauri kina mai Varanise. Ratou yabaki vata, e Ratu, era na turaga bale i noda tu vanua, Ratu Avakuki Nanovo. Eratou kalasi vata mai Naijiri. O ira era vulica na vuli cakacaka taucoko. Na teitei, na ere baleta na engineer, vaka kina na taravale. Me dua na ere ivavo vei ira na noda turaga. Sasagataki ni vuli, me rawa na vuli. A qai nona vosa o koya, o ratou na luvequ, o ratou na qai kana ga na nodratou mataniveni. Ni sa lailai toka na neitou qele. E dina ni se keitou sau tiko ni vanua, se vakatokai tiko na itutu beka na turaga na Tui Raviravi. Ia, na vuli levu beka duadua ga au vulica rawa vei noqu ratu. E dau tatauna kina vei keitou e rua na ka bibi. Me da dau vakarorogo. Dua na ivosavosa ni vakavalagi dau tukuna toka vaka e, obedient is better than sacrifice. Na noda basuka na lawa, se nona basuka na lawa o Lusifero, na iliuliu ni agilosi vinaka i mada, a cemuri kina mai lomalagi, a cemuri koya mai kina na agilosi, Archangel Mikaele na qaqa. Sa. A vakayaco toka kina na nodaru koronilotu mai Naijiri, patron, Saint Michael. Sa totoka, totoka na lilo lesu. Io, da rai lesu tiko, e? Io, au via taroga tale ga, au via taroga ga Ratu, na koronivuli Yavamada o ma vuli mai ke? Na nomu se cauravou lailai. Au tekivu vuli mai Levuka, ena Sacred Heart. Oi. Na koro turaga makawa mai Levuka. Sa dina. Daru curu vuli sa qai yabaki 5 au sa lako no ina vata kei Doctor Young e dua e kilai levu ena buturara ni veiqaravi. Ke e tiko tale ga i Australia o Doctor Young. Au kila ni se bula tiko. E dua ga au kila tiko noqu classmate, e? Koro cei au sa qai laki vuli na Vabea Vonia District School. Ina keitou sa lesu tale i vanua. Sa dina. Nomu Ratu ma, nomu Ratu ma tu mai Levuka, e? Na keitou biu vanua mai kina keitou lai tu Levuka. Isa. Ka lai sucu no kina ko Sister Yana, na loma ni bai, mai Navutu. Tiko na kena valenilotu ko a dau tagi tiko, i mada era dau tagi tiko na lali ni valenilotu. Io. Me dau tukuna kina na gauna. Lai sucu no ena loma ni bai, a qai mani vakatokai tukuna me yacana Marama ni Levuka. Anaseini Kadivuka Marama ni Levuka. E vakayaca no vei dua na tubuqu. Na tubuqu mai Nabouwalu na sana vei Nau. Ka se ulumatua tiko ni turaga na Rokovaka. Noqu tutu ga o Joshua Raisele. Kia i Tiabete Noga. Dau veiqaravi. Kea tale ga na tukaqu e tiko na kena ivola tukutuku. Io. Dua na turaga ni Viti e tiko i Australia na kena itukutuku ni dau vuli sere. Vica na sere ma se vola tu na tukaqu. Au dau cibita kina tu na noqu koro ni vasu. Sa. Ia, lesu tale mada ki Naidiri, au sa qai lai vuli Naidiri. Ia. Au sa qai kalasi rua au sa boarding tu. Oi. Da savata noda isulu, da vakaririga na keda. Tavioka na bogibogi, tavioka na sigalevu, tavioka na matakavi. Sa. Suka na cakacaka, suka na vuli, da lako tu i qaqa, da lako no ia vulu. Sa. Kalasi rua, kalasi tolu, lai kalasi va. Au sa qai tuba mai koronivuli. Sa dina, au tuba tale i vale. Au tuba mai Natoba. Au sa kui baravi. Vata e dua na tavalequ. O Mikaele Vunituraga. Na luve i Momo Ratu Sikeli mai i Waisomo. Sa. Keirau sa qai lako i baravi, keirau sa yaco i Jiliva. Ia. Sa qai dua tale na sitoa ga i Jiliva, tiko dua na turaga ni Jaina e veitauri toka vei kedatou. Dua toka na marama ni Viti. Au sa qai raica e dua na bavelo matu kina. A qai kena tavalequ, daru na cakava vei na ka qo. Tukuna kua ni leqa, au kila tu na kena icakacaka. Au sa qai vula ciwa, au sa biu noqu neitou koro, au sa lai susu tu vei noqu nei mai Dravuni. Bulou Katarina Tabukeve. Vakawati e dua na turaga na itaukei ni vanua. Ka se taukei tiko ni yanuyanu vinaka mai Dravuni. Dravuni. Qo na liga e matau na turaga na tavalequ e rairai na vakarorogo tale tiko ga mai o Waisake Buresoa, kena isa ni Drua. Isa. E vakawati tale ia i Nacomoto. Sa dina. Tu levu toka na nona cauravou. Io. Toso tiko ga na vuli. Io. Sa mani lewa o Ratu meu sa lesu tale mada i, meu sa, me qai savai vuluvulu mai ko Nau na matakavi ni siga cei. Io. Au sa tu i tuba. Sa vodo mai na ijini cavu Meri. Au mai na ijini cavu. Na bavelo, na tayalu. Tayalu na bavelo. Doctor Teresi, it's an open sea. It takes a lot of courage. Wow. Keirau se tagane lalai mai sara ga. Au sa kila nona e so na ere au vulica mai Dravuni, dau biu na basilotu i ra. Io. Me lave ga, me rawa ni sisi na bavelo levu ya. Keirau yaco ga i Kenia, yaco ga ni takoso na wasawasa na Waliwa i Ono. Ke voravora nona mai ni rawa ni da takosova. Qo na itukutuku ni veigauna. Keirau yaco i Kenia. Na vanua o Kenia na vanua makawa. Ia. Na ilakolako makawa. E vakayacana mai Kenia, mai South Africa. Sa dina. O Tanzania tiko na gauna nikua, e? Ka. Na vanua era lako mai kina na Vuda. Ena tai na uciwai. Sa. Thebe, na koro o Thebe, e? Mai South Africa. Toka kina koro Verata, na vanua era tu lako mai kina ka ulumatua. Na vakabula tale tiko ga ni vei Ratu, Ratu Vesikula. Bula vinaka Ratu. Sa. Kemuni vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Maroroi tiko na vanua. Maroroi na kena itovo. Naka. Da nanuma tiko na noda vanua me da mureita kina. E solisoli vakalou vei keda. Naka. Au dau vosa vua na turaga na speaker. Dau lala vata i kea na gauna keirau sa mai tekivu cakacaka ke. O Ratu Epeli Nailatikau. Rau kilai vinaka sara na turaga mai Naisogolaca, nona ratu, e dua vei ira na turaga e Viti, e dua tani duadua, kilikili. Ena ivakarau, se na protocol, na nodra ivakarau, me ra sota vakaturaga. Au talanoa tiko wale ga vei iko e dua na ilakolako ni nodra tu na turaga. Ni sa lako mai na waqa mai England, e soko mai Viti. Era tu tiko kina na noda tu turaga bale. A qai kauta mai na menu. Na waiter. Me qai mai vakaraitaki kina vei iratou. Se vakaraici tiko ga o Ratu na turaga mai Naisogolaca. Na menu, sa lako mai na waiter, sa na, have you chosen the menu? What would you like? E tukuna, qai sauma na turaga dau veiwali. Bring me the passenger list. Sa dina, sa lako vakabaci na vasika levu ke. Qo na itukutuku ka dina. Ka dina. Qo na turaga e vutuniyau ena ivakarau vakaturaga. Kila ni vakarogo tiko mai na turaga mai Naisogolaca, na turaga na speaker. President vakacegu tale ga e noda vanua. Turaga ni valu levu noda vanua. Keirau veikilai vinaka sara na gauna ni cakacaka e Australia. Dina. Ia. Kauta lesu tale mada mai na sa koro toka mada, biu toka mada na noda tu vanua ono, e? Au se nanuma tiko na lako vakalekaleka ga. Au nanuma tiko se bera ni koro nomu talanoa ni bavelo. O, na bavelo. Au sa mani keirau yaco yani i tai, keirau waraka nona bavelo i Kenia. Ia. Au qai samaki kina, au samaka i sa lako na tavalequ. Ni volekata o Kenia, o Busairoi ga, au ma kaya tiko Busairoi ga, vakoroi vabesa. I Waisomo, e? Waisomo. Kedaru, me daru qai sakuva e rua veimama na maile. Sa bogi nona vanua. Daru qai tabala kina e dua na sakui. Sa dina. Qai sa vaivuluvulu mai o nau. Ia. O Radinivanua, na qai soli, qai sa vaivuluvulu mai, sa raici au niu sa tu cake tu i, au sa vuni tu i na Soliqa. I kila na keda na Soliqa, e? Na noda, na katuba levu, e? The main entrance. Keitou dau vakatokai tu na Soliqa. Sa lilo mo nau. Sa vakaoro keitou dau vakayagataki kina tu. Soliqa. Sa mani kacivi, mai se na luvequ, lako mai, lako mai. Au na qai rai yani vaqo, au sa rere toka kina bati, au sa rere toka bati, niu kila ni na rere au, niu au sa niko, au sa na mimica kina. Ni turaga tu e, he's a very strong disciplinarian, e? Sa dina. Sa mani au toka mai ya, rauta tiko na vula o Okotova. Au sa mani mini lesu tale, sa tiko i keri, daru na qai veilewai vakamalua, lako mai. Sa laga, au sa lai cuva toka, au sa tagi toka. A kaya toka nau. Isa Ratu na vugona. Isa na luvequ. Ko ni tagi, kana mada ga. O na mini mimica. Sa vavuri lekeleke toka. Mase lailai na vavuri lekeleke, sa qai levu tale kena ivukivuki. Baleta mo rawa ni lomani, e? Mo rawa ni lomani. Isa. Ia, au mani tiko mai na koro, e Doctor Tarisi, dua na, au mani lai dua ni, e dua na vuli. Gauna tiko ni vulai balolo. Balolo lailai na vula o Okotova, e? Balolo lailai. Matai ni siga, All Saints Day, na dau soli vata kina vuravura. All Saints Day, era dau vananumi kina o ira na sa mate, era sa tiko mai lomalagi. E dau taga kina na balolo, balolo levu. Se qai tolu na kaloko bogi lailai sa vadrati au noqu ratu. Yadra, yadra, yadra. Daru lako. Daru lako vei Ratu. Yadra ga. Lako yani. Rau vodo nona boto na isalei na ila ni tu. Ia taya ga nona boto. Dua toka na kena laca keirau sa qai nodaru koro, Doctor Tarisi. Ia. E dua ga na koro i vuravura taucoko, e dua ga na koro i Viti. E rua na kena matavura. Na matavura e gole i na icabecaba ni siga, matavura i Raviravi. Matavura e qara mai i Kadavulevu, keitou dau vaka tu ga i qara i Tailevu, e? Tailevu vei keitou na Kadavulevu. Da rai toka mai kina, da rai cilaga levu toka mai, e? Ia, voleka i Jiliva. Na tu koro na Okona, e? Daru sa gole, daru sa gole yani ki, keirau sa gole yani ki wai. Isa. Ia, na koro e sautu ena sasalu, na kena vivili, na kena veimataqali vakorokoro. Tekivu mai na matavura ni qevi ga vaka kei na matavura tu na siga wale. Na kai talulu, na kai jirijiri, na kai kosoli. Na kai sivisivi, na yadreyadre, na tuila, na mini dua na ere i vavo. I vakalougatataki tu na noda tubaravi. Sautu dina. Sautu. Era dau kaya vaka, o Kadavu na vanua ni sautu, e oso ga o Turaki. Te vaka ia. Dina sara, dina sara Ratu. Ia na sasaga vuli eda biu vanua mai kina. Dina sara ga, dina sara ga, ia. Ia, so mo sa gole vata mai na vitu, sa mani, ia, koro na vuli mai, sa koro toka na nodaru vuli mai, sa na vuli levu qo meu sa laki raica na vanua e tagavi kina na balolo. Se bera ni cila na siga sa ra lako mai vaka na ulo. Kena roka vaka tu na seaweeds, e? Ia vaka tu na ulo. So e via dromodromo, so e via karakarawa. Qo e vure sara tiko ga mai na nodaru cakau. Na cakau, na cakau balavu, e? Ko the astrolabe. Rogoca na matara tiko na, ia. Ari, astrolabe. Astrolabe. Sa qai nimata ga mai, keirau nimata sara ga mai. Toka so na inimanima makawa ni bavelo ni tiko vei keitou so na inimanima. Na dabi. Na kacu na dabi e dau vua lelevu, e dau vagataki me seinima, e? E taki kina na wai. Au sa taluya ga mai me lako mai, me vo vakavodoki mai na boto. Vo voleka ni veimama na boto. Sa kaya o Ratu, sa veivei. Tukuna ia Ratu, sa ra veivei, mama mai, veivei dromu mai. Tara mai na batibati ni boto na, io daru sa lai vanua. A qai kaya vei au, kua ni tananuma, nikua na All Saints Day. Mo kua ni tananuma na gauna e dau taga kina na balolo. Baleta o keda mai Viti sa dau tu rawa na noda vula, e? Isa, dina sara. Ia, balolo levu, na vula i vivilaca na Tiseba, na vula i nuqa levu, na vula i nuqa lailai, January, February. Isa. Edatou noda tu vula ma sa tu makawa, na gauna ni teitei, e? Gauna ni vavakada, na gauna ni sevu. Dina sara. Bera ni qai lako mai na kaleda. Da kila vinaka na sa bula i vuli tu. Da kila tu na kaleda na Julius calendar, e? Dina sara. Julius Caesar. Na gauna sa mai veisau kina na 1823, au vakabauta tiko na ikarua ga io. 1823, au kila vinaka tiko. Donuya na gauna era dabe tiko kina mai na koro tabu mai Roma, Pope Gregory the 13th. Na kaleda lako tiko qo a mai vakavuna o koya na turaga na Tui Tabu. Gregory. Na vuna me sa qai mada o Rusia e dua ga na nodra, o ira na Muslim e dua ga na nodra kaleda, o ira na China e dua ga na nodra kaleda, sa qai ciqomaki na vuravura taucoko. Me vakayagataki na kaleda da taura tiko na siga nikua. Dua kena ilo tiko vavalagi na Gregorian, ne? Gregorian calendar. Ia, Gregorian calendar, na gauna nena, na gauna e Tui Tabu tiko kina Pope Gregory the 13th. Dina, vinaka, vinaka vakalevu na semata mai. Sa mai sosomitaki kina na Julian calendar, na gauna nei Julius Caesar. Isa. Ia. Totoka. Ka so na itakitaki lalai e vakaivolataki taucoko tu na ere. Isa, vinaka, vinaka vakalevu Ratu. Au via dua tale noqu taro. Ia. Au via taroga lesu tale, nomuru sa vodo lesu tale, muru sa voce tale na turaga veitamani ni sa mai biu na balolo e loma ni nomuru bavelo. Na yavu sa qai tili ni sa kora muru sa yaco i vanua. Keirau sa yaco ga i vanua, sa ra kida mai na vanua, sa ra yadra, e. Na turaga na Tui Reverevere sa ra lesu mai wai. Ratou sa veisakuiyaki na gonedau. Sa ratou lako mai na sauturaga, o ratou na tavalequ na Bati. A ratou sa dui sakui mai. Wai. Na cava meda isi, na cava meda cakava. Na cava meda cakava, keda da lako ga yani me lai tala mai na sasalu. Sa qai mai noda tu koro e tiko kina i Vunidilo, e toka kina e dua na irevo tamadra. Na irevo e vakania na yavusa, vakania na tikina, vakania na yasana. Sa qai mai Jinu, Jinu ina drau ni uto ni levu vei keitou, na uto era tubu wale tu ga, e? Kei na drau ni jaina, ni jevanua bulabula nona koromakawa mai Leweti, vaka kina mai Juraisoso. Sa mani me vavitu, me sa buta, ra sa qai talai tale na gone ni tukoro me ratou kauta wavoli na veikorokoro na kedra ivota. Sa, a dra marau. Ni balolo cei. E, a rogorogo vinaka, au marautaka kina sara ga. Dua na era nodra marautaka kina tiko mai na vakarorogo ni levu vei keda, da qai vei keitou mada ga na se a gone lalai, da sa sarava ga na itaba, e. Ia kea o dana sara ga, muru gole sara ga kina muratu. Me muru lai tabalolo. Me loma ni wai. E, daru kila, nodaru cakau, na cakau rairai maleka, e? Dina sara. Koya vakatokai tu kina escalop, kila ira na turaga ni Varanise ka lako mai na dau vadi discover. Julius, cei tale nona yaca, au sa tana na motoka na 18 something a lako mai kina. Mai voleka ni takasa. Mai nodaru cakau sara ga voleka ni takasa kina nona waqa. Rairai mada ra dau vakayagataki kina ga na kalokalo, e? Dina sara. Ke vakayacataki na yaca na waqa. Ia nona waqa na cei, sa qai mai raica kina na cakau tiko vei kedaru. E rauta tiko na 50 na fiti. Me da rai sobu i loma ni wasawasa. Vakadinadinataki kina e dua na turaga rogo levu i Australia, o John Poler. Director of Public Relations ni Travelodge, e dua na kabani levu i Australia na 70 e vuravura. Koya na kena Director of PR, e? Right. O ira taucoko ga na turaga ni Australia era kilai koya. Dua tale ga na nona cauravou, Derek Poler. Ke vakatekivuna na news na 7:30 PM report. Sa. Io. Derek Poler, koya au vakauti koya yani keirau sa lako mai kai. Vakau ni Viti ni sa turaga veikilai, au mani qiri vei Ratu Jo Tavaiqia, noqu ilala dredre na turaga na Tui Vuda. Sa. Baleta eratou vakaitavi vakalevu na saravanua, e? A lako kina na kabu kei Vuda, ratou lai kauti iratou o Ratu mai Namara, noqu turaga tauvu. Dua na turaga cei au mini tananuma rawa. Na ivakarau kei na itovo kei na nodra kila na meke ni noda tu vanua. E Ratu Walesi tale ga o koya na gauna nodra bula kina na qasenivuli. Sa na qai mai vakacegu. E sa Lewe ni vanua tu mai Amerika, qai lako mai vei keitou. Qai mai toka ena region na gauna au sa lesu yani kina i vavalagi. Sa. Rau lesuva tale mada na vanua ni kacikacivaki vavalagi, e? Ia, donu, rawa ni o wasea sara ga mai kea na nomu tabana ni cakacaka, e? Vinaka. Sa vinaka. Vakalekaleka ga, na gauna au sa suka mai koronivuli na 69. Ia. Lai saga, au sa mani lai qirisa tu. E Ratu Malia sa cakacaka tu kina i Valecina. Sa. Turaga na wekaqu, mani tauri au toka me vula vica ga ratou sa lako tale mai so na ilala. O ira sa rau ovisa tu. To Nemesio Ratu Vilau, e dua na wekaqu turaga mai Bua, kilai levu na rara ni rakavi. Dua vei ira na halfback ni ovisa, halfback tale ga ni timi ni Viti. Keirau vuli vata mai Cawaci. O ira na ilala qo, sa vaka kina turaga na tuakaqu, ke doladola mai Koronivia, na kena tauyavu Koronivia, na Farming Institute, vakabauta tale ga kina kena certificate. Na isevu ni vanua. E noda tu vanua, ka mo curu i Koronivia. Ena tabacakacaka ni teitei. Rau lai kauti ke mai o Sunia Ganilau. Mai na vanua vakaturaga o Galoa. Kei Rusiate Vuruya mai Namuana. E dua e rau kilai levu ena rakavi Viti. Kedra itukutuku tu na almanac. Vaka kina vei Joji Cavalevu. Mai Valesasa. Qu kilai ira tu na, ira na dau rogo, ra varogo ena noda vanua. Era turaga ni Kadavu mai Namuana i ra. Au dau kaya sega, muru sa yawa ga na turaga na marama ni noda tu vanua vakaturaga mai Namuana i ra, e? Keitou toka ga mai cake mai Solo, me se cina toka ga mai cake. Na cina mai ra muri waqaca tiko. E vaka. Vinaka, donu vinaka sara ga, donu vinaka. Ia, toso sara na vuli meu sa gole i Nadroga. O, dina. Sa qai nanuma ni turaga tu na gone qo, kevaka e biu tale i Nigeria se dua na vanua ena tuba mai koronivuli. Ia, vanalevu tiko na nomudou tuba, Ratu? Io, niu sotava na voravora, au sa qai vula ciwa, au sa mini tu vata kei nau. Sa dina sa. Kei Ratu, baleta e dua noqu nana lailai, a mani sucu, mani manuka, e? Sa mani qarava tu na ganequ. Sa. Kei na marama na gone vei nau o Bulou Ilesi, na luvena, o ra mani vakayaca tu vei nau o Bulou Mereoni. A na vuna noqu sa kau meu lai susu tu mai Dravuni vei noqu nei. Bulou Katarina Tabukeve. Tabukeve. A na vanua o lai kila mai kina na tavoaqa, e, me vakayagataki. Daru sa sakui tu ga mai Dravuni, au qai lai bula ga na wai ni ika kei na wai ni bu. Sa. Na wai ni bu, se wai ni bu vinaka ra tu mai na noda tu vanua mai yanuyanu, e, kamikamica. Vina ga ni vaka na wai ni droka e mai Dravualu. E, sa na lutu mai Dravualu. Te vaka. Donu kila tiko Ratu noqu tauvu. Kila vinaka sara tiko kia. Au vakavinavinaka na gauna oqo, meu taura na gauna oqo vua na marama qasenivuli vakacegu. Vinaka vakalevu na veivakatavulici. Radi na walowalo, na marama rau veitauri tu kina colase, e? Dina sara ga. O bata o Tunoa na loya. Noqu ilala dredre, noqu gone ni ovisa ni sa lesu mai Niusiladi, sa rawa mai na koroi na nona loya. Isa. Keirau na ilala vata i Suva. Toka mai o Ratu Yaca Soqosoqo mai Delana. Ari. Toka mai na keba. Na neitou gauna, na gauna taleitaki. Sa dina. Isa. Toka o Tumanu Daulagasere mai na keba. Ari. Tauvu kina Southern Brothers, e? Sa, Tumanu Korovulavula. Isa, o kila na vakarorogo sara tiko ga mai ke na gauna ka. Bulou Elenoa Korovulavula, ke vakarorogo tiko mai o Ratu, keirau sa loloma sara tiko ga na veiwekani. Ena rogorogo vinaka ni talanoa, da vakamuria tiko ga so na italanoa rogorogo vinaka. Mai wasea tiko ga na noda vulagi dokai na siga vinaka ni levu. Ia, daru lesuva tale mada na cakacaka. Donu. Au tiko e curu na tabacakacaka ni ovisa. Na gauna i mada, na gauna curu yani kina, lailai sara na kila ka na vuli torocake na tabacakacaka ni ovisa. Au curu toka o au ni kora na strike levu na imatai ni industrial strike, 1959. 1960 daru sa laki curu na ovisa. Au kalougata ni au curu na ovisa, na kequ balavu e mini yacova na 5 na fiti 8 na inji. Oi. E vinaka ni toka mai kina o Simeone Momoivalu. Dua na lecturer, o dau cibita kina. E gone tale ga ena dua tu na vo turaga mai Kadavu. O toka mai ko Vili Raqauqau, sa tini Vili Raqauqau mai na koro, na kau na koro tini na koro nawa. Mai na dua tu na vo turaga mai Nabala. Sa toka kina o noqu ratou na tuakaqu Ratu Cagilaba. Turaga ni ovisa. Sa. Ia na tabana ni lawa e dua o Simeone Momoivalu, e dua o dau cibita kina. Sa ka sara ga dua noqu tutu sara ga mai Wailevu. Isa dina. Io. O noqu yaca kavetani o Taito. Keirau qai sota tiko na gauna au sa lai ovisa kina i Labasa. Sa. O ratou mai Wailevu, ratou sa kilai au vinaka tiko baleta ni keirau ila vata tiko, e? Io. Dua noqu, o ratou o Ose. O ira qo na dau qito, e? O rau na veitacini o Ereki vata kei Esala. O Ereki keitou CID vata. Sa dina. Au mani curu rawa ga baleta ni dina ni bera toka ni yacova na kedaru balavu. Io. E vo toka e dua na inji veimama. Sa mani lako mai o Raqauqau, qai kaya vaqo o Raqauqau vei Alan Mess, Superintendent Mess, Alan Mess, Senior Superintendent. Mai Nasova, na gauna ni tara ovisa. Mister Mess, I would like to see you. Yes, Sergeant Vili. O rogoca ga drau sa veitalanoa vuni. A qai vakaraitaki na ia. Kia na e toka vua e dua na sitivikiti ni vuli. Ini mai koronivuli. Cambridge. Keu mani curu rawa ke, Doctor Tarisi. Sa dina. Ia. Era tu se toka kora na noda tu, era tu qase toka vei au na tabacakacaka ni ovisa o Iveri. O Joe Waqa, e? Dina sara. Dua tu o Joe, dua o Joe Waqa, dua o tale na gone o Wesele Waqa. Mai Wailevu. Nomu na ilala vata ni ovisa ra tu mada toka au sa ki tu qai curu yani. Sa. Ia, yabaki 5 ga nodaru ovisa. Sa dina. E rua na yabaki noqu qarava tu na yatu Lau. Keirau dau lako vata kei Peni Serudau. Dua na turaga ni Kubuna. Ratou na dau, ratou kilai levu tale ga mai Viti, na buturara ni qasenivuli. E tiko gone turaga vuku tale toka ga ia. Vuli mai Lelean. Dina. Keirau dau lako ena yatu Lau me na rai cakacaka e veikorokoro. Veikilai vinaka sara na veivanua taucoko. Keirau dau mai vakabure toka ga na turaga na Roko Tui Wailele, na gone turaga na Tui Matuku. Sa ra vuniwai tiko kina o Ratu Vakamocea. Sa. Au qai dau lako mai, meu lako mai Moala toka kina o Ratu Vakaruru vuniwai toka kina. Dau mai macawa dua, macawa rua meu siko i veikorokoro. Na sa tiko tale ga kina na turaga lewa iTaukei. Ra dau vakatoka tu na gauna ni sotia na Sultan. O Ratu Napoleone Dawai, qo e dua na turaga ena guilecavi dredre vei ira na turaga kei Viti, e vakavaletaki ira na nona lewe ni yavusa. Soli ga vei ira na ki era curu ena nodra loma ni vale. Sa dina. Dou vakarorogo tiko mai na noqu weka, ke o vakarorogo tiko mai tavale Tuidraki. Bula vinaka vuniwai. Bula vinaka Muruka. Lomatu yani vei tinadratou na gone na iloloma bibi. E nodaru koro vakaturaga. Sa. I Narewa. Naka. Rai tikotiko na turaga na tinani. Naka. Sa mai bale o Ratu Sailosi Moqe. A rau veitauri kei Bolovuta. Na luvei Ratu mai Nakasaleka. Keirau se qarava na vakamau a cei. Vata kei Bolou a Kanisi. Na marama dawai na tuakaqu. A qai sa rairai vakarorogo tale tiko ga mai ke na mataka ya. Donu sara. Rau mai veitauri kei na gone turaga mai Tiro Samuta. Na isevu kei Viti, e dua na gone iTaukei, Director of Civil Aviation. E cei o dau cibita kina tu. Baleta nona nana mai Ono tale ga Ratu veitacini kei Ratu. Sa totoka, rogorogo vinaka na sema ni veiwekani, e? Dua na erau taleitaka kina Ratu na ila ni dra na turaga vuqa vei kedra dra sa vakacegu, Ratu Vakaruru, Ratu Vakamocea, e? Ratu Napoleoni Dawai. Au kila ni vuqa sara vei kedra na nodra weka dra vakarorogo tiko mai ka ena matavi ni levu, na nodra marautaka kina na nomu veiwasei tiko levu. O semata e levu na italanoa, vuqa vei kemi, kemi minu mada ga ni rogoca. Rogorogo vinaka na nomu vakayatuyatu. Dua tale na taro vei taroga. Na vuna e lima ga kena yabaki na nomu curu na ovisa. Varameri na yavu sa qai tila. Sa dua na taro vinaka. Baleta kedaru se gone bacino, e? Sa na vuli lesoni, baleta na lesoni e nodaru maka dau no ga ena 90 lako cake, lailai 91. Kemi dau vuli lawa, da vulica kina criminal law, laws of evidence, general ordinance, and laws of the country, international laws, e? Wow. Rawarawa toka vei au niu vakamuria na lawa, baleta niu bau kila nona vosa, so na vosa, na vosa makawa. Ka susu mai kina e 4000 vakacaca na vosa. Na vosa vakalatina. Ke a rawarawa kina vei au na noqu vakamuria toka na lawa, e? Sa dina. Bau rawa vinaka. Baleta ga na dua na ere, na gauna ni cauravou, gauna ni qito, dau mino na ilavo, e? Io. Au dau lako vei iratou na neitou, ratou veiqaravi toka i valekovana, ratou kece ga noda tu gone mai Revreve. Vica na tabakovana, ratou veiqaravi tu ga mai valelevu, ratou na noda tu gone mai vanua. Au dau laki maroroi kina na wai ni tavioka, au dau vakariri wai ni tavioka. Ni mino na ilavo. Ni Siga Tabu dau, Siga Vakarauwai me koro na qito. Keimami sa qai dau gole kina me lai tila saumi wai ni tavioka, me rawa kina na doudou. E? Me tabu newa tu mai vake, eda raici ira na so na marama mamaleka na vanua ni danisi mai na town hall. Te vake ya. Sa dina, vinaka, vinaka Ratu. Ia. Ni noqu sa lai lesu mai Vanua Levu, e vica na vuli eratou vakauti au tale mai kina na tabacakacaka ni ovisa. Na vuli ni veiliutaki, leadership course. Mai vulica tale ga, lako mai dua na neitou qasenivuli, John Hamilton, na imatai ni director ni criminal investigations mai Viti. Ke lako mai Scotland Yard. Au bau tautauri vakavinaka sara kina. Noqu sa lai lesu mai, sa qai mai vakarau tiko beka me qai bau rairai tu na nomu tiko me sa bau caba vei kedaru, e dua na era lailai, e na koula beka se sa tiko mini la. Sa dina. Eratou sa raica rawa na qase, e qase vei keitou, ratou sa veitalanoa vata ratou na leiba. Vaqarai tiko e dua na gone. E kila vakavinaka na vanua. E kila vinaka na itukutuku kei Viti, e dau taleitaka kina na ere makawa na history. Na kedra icavuti na veiyasai Viti. Na vanua era dui lako mai kina, na vanua eda lako mai kina, me tekivu sara mai Taqanika. Sa dina. A mani kerekere tu, au sa mani taura na noqu leave. Na vula o Okotova, cei? Na ni bera ni koro na vula o Okotova, sa kacivi au noqu ratu. Me sa laki lakovi na marama i Natawalevu. Sa. Sa mani keirau vakamau mai lakovi ke ena vitu na vula na Tabua. Noda iwiliwili makawa, e? 10 na vula. 10 na tabua, dua na vula. Tabua, dua na vula. Io. Ke balai e vitu na vula. Sa dina. Sa mani lai caka na bulubulu. Sa mani lakovi tale tu ga kina tinadratou na gone. Me keirau sa na vakamau ena Fiji Day. Ena valevatu mai Suva, 10 na kaloko. Rau tiko kina na nona itubutubu. O Mereani. Vaka kina ke koya nomu yaka vosa ga. Sa taqiri na lali, na lali levu mai valevatu. Me keirau sa lako cake na laki vakamau. Vakamau tini ki rua ga e dua na noqu vuli vata, turaga bete, Father Joe Rasiga. Iosefa Rasiga. Kia lai susu tu ga ira na kaulotu i Cakaudrove i Taveuni. Ia ratou mai Verata. Ni tukutuku makawa, o ratou mai Verata, e dua na vanua ka cabe tale ga kina na lotu. Ni kila tiko na vanua Verata, na vanua e rokovi, e? Mai ucu ni vanua. Era tiko ulumatua tiko ni kawa vakaturaga kei Viti. Au sa vakadeitaki kina vei Ratu, au tukuna vua Ratu, me vakadodonutaki na noda ilakolako. Me tukuni na era dina, na era dina taucoko. Au dau laki Viti, au dau lako i nona valenivolavola. Vakayacori na tama. Tama na nona matanivolavola, ra dau kidora mai vale ni tabacakacaka iTaukei. Ra sa kila o ira, sa baci gole mai na ilakolako mai valagi. Na ilakolako mai Ono. Na ilakolako mai na vanua na Mona Dui Tagi. Vinaka. Nodra ivakasala tu na noda tu qase. Da tiko na veivakarokorokotaki, na veivakaliuci. Turaga sa mai vua na Turaga. Emeni. Emeni. Turaga era na kilai ga na Turaga e mai na vanua. Dina sara. Era mini qaravi. Ke se Turaga dina, me veiqaravi. Dina sara ga. Dina taucoko. Vua dua noqu itatau vakabibi tiko vei ira na gone. Kei ira na gauna era veiliutaki tiko kina na itikotiko. E dua toka na noqu kerekere bibi. Sa qai vakarau qo me daru rina mai. Gauna sa lai, sa mani o keirau vakamau kora ga, sa mani lako mai na, sa mani yaco mai na isau ni vola. Ni au e dua vei ira e shortlist. A bau lelevu no e vica na drau na vola kerekere. Quite a lot of applications, more than 200 applications. So they have to sort it out and select only the best suiting for the type of job and the specifications, e? Me gusu i Viti vei ira na dauvola itukutuku. A vakavulici ira na itini ni veilakoyaki, the wholesalers. Kei ira na veikabani ni airline. Qo na itavi au ena qaravi kina na tabacakacaka ni Fiji Visitors Bureau, o ratou qo the right, it is marketing arm, the right hand arm of the Fiji government. Kau sa mani toka kina mai Nadi, sa gole sobu, se au lako yani se toka Ratu Rusiate, ko mai tai vosa tale ga Rakiraki. Toka kina dua na noda tuvasi na Tumua o Votu ni Tu, Tu ya Kuilau. Vuli tale ga mai Cawaci. Ratu Rusi sa qai lai tomana na vakadewataki kina na kila dua na program levu era lako mai kina mai, ra mai Amerika. Io. Voluntary, ia. Ke vakaitavi kina na veivakatavulici. 67 sa mani lako mai na veisau me o Rory Scott me sa managing director vou. Sa mani kacivi au. Sa mani kacivi au, sa mani kaya, Tai, I wanna see you. Anyway, congratulations. E yabaki rua na ga noqu lai toka i Nadi. Taubale tiko e veimatakavi na lai cakacaka e Mino na Silini. Keirau vakamau koro e tolu ga, e tolu beka ga na, e mini yacova e dua na dola e tiko na nodaru taga. Sa. Ra sa qai kilai au na ira na taxi driver ra tu, ei, na turaga e cakacaka tiko ina tabana i saravanua. Ia. O ira na dau lako mai, sa ra mina vanua era lako kina, au dau vukei ira, e? Me ra dau vukei. Sa. Na hotel au era me ra lako ke se na mataqali na cava e tiko e veivakauqeti me ra raica, e? Na gauna ya e vei na koro e caka kina na kana magiti se ra sarava na meke vakavanua. A cei nodaru veitavioka. Kei ira taucoko na dau lako yani vei ira na dau vola itukutuku. You name it. Na veinewspaper koro vakakorokoro mai Niusiladi vaka kina na makete levu ka sagai tiko na noda makete vou Australia. Daily Telegraph, Sun Herald, Sun. O ira na ilala qo sa keimami sa dau laki veikilai tu mai Viti na nodra lako yani. E noqu itavi sara ga meu vakasarasarataki ira, ka tukuna vei ira na itukutuku ni noda vanua. Noda itovo kei na noda ivakarau. Dina ni tu vei keda na draki, draki vinaka. Vanua voleka o Viti, Australia. Dua na noqu tukutuku lailai dau vanoqo, kacivaki tiko i ke. Na gauna cei? Closer to Sydney by air than Perth. Gauna se vuka tiko kina e India cei? Sa dina. Na lako na tu Sydney lesu mai na Vukelulu. Ia, sa mani au taura toka na gauna soli kina vei au na motoka, sa mai soli vei au na motoka ni cakacaka. Exclusive use, e? Na cakacaka rawa tale ga ni vakayagataki na vuvale. Sa. Kedaru mina toka ni kila na draiva. Sa dina. Kevaka kena ke me taura na ulu ni bavelo se na ulu ni oqo ni Viti. Rawa. Kila no. Dua na turaga ni Navatu, na vakavulici au o Paula. Na tu koro vata sara ga kei koya na turaga qaqa, ko talanoataki ni tiko ni se bera ni vakakorokoro noqu italanoa. Io. Ke dodonu me naitaki. Sir Rabuka. She is qualified for that. A mini kila na cava e mini tili tiko ke, e? Ia, sa mani koro, rua ga na yabaki na 67, 69. Sa lako mai na gauna cei, sa yaco mai na gauna me ina gauna vakakoloni, kevaka o liutaki ni dua na tabana. Dau soli vei keda na gagaji vavalagi. E bau soli vei au e va na vula. Sa dina. Fully paid. Ia na keirau qai yaco mai, au sa kaya vei tinadratou na gone. Vei radini vanua. Nau, daru lai valagi. E vaqo vei koya, a liu baita. Tukuna, raica. Mini macala e dua tale na gauna daru na lako kete mino, e? Dina. Yalovinaka sara. Au kerei iko. Sa ko sau mai na veiqaravi. Dina sara. Naira lelevu, naira lalai. Au kerea me dua la ga noqu ga ni vakavinavinaka. Mo lomani au me daru gole vata ki vavalagi, me vagataki vale ga na gagaji. Me daru qai lai tu i vei? Tukuna koya ni lagata kina. Kedaru na daru tara ga ni sa ra na wawa tu mai, ra na waca kina kedaru. Sa. 65 ki na 69. Keirau sa lako mai. Na gagaji. Keirau gagaji toka. Na vula o Okotova, keirau, au sarasara toka mai North Sydney, mai Burara. Sivia na Hornsby, e? Tiko na Burara. E vica gona cei, se vica, se vikaukaua tu ga, e? Kara. E dua na noqu itaudredre, o ratou na Lawrence. Ari Lawrence, tou mai Peritania. nona watina Margaret. Na gauna keirau yaco mai kina i Serene, ratou sa wawa tu ina airport. Na noda vinaka vei ira sa qai mai raica kia na vinaka ni veiqaravi. E soli ni ruvale, e soli tale ga na cakacaka, Doctor Tarisi. Sa mani kalougata levu. Io, sa mani keirau maroroya. E veiwekani na cei me yacova tiko mai na siga nikua. Sa mai yali na qase. Au mai cakacaka tale vei iratou ena takacu, dua tale na trade au vulica, e? Tree lopping. Me tekivu mai na mua ni wavu, mai Kiribili, me yaco i Burara. Na veikacukacu taucoko me trim-taki se me vagalalataki e dua na vu ni kacu. Ena yasa ni vale keitou dau qarava. Dua tale na vuli au bau vulica tu kece na gauna cei. Sa dina. Ia. Keirau toso sara na italanoa ni tiko i ke, sa qai lako tale mai, sa qai kacivi au o Russ Gribble. Ia. Manidia levu ni tabaivola mai Viti. Turaga Niusiladi, turaga vinaka, yalo vinaka. Ia keirau veikilai dredre sara. Sa mani kacivi au o koya, au kerekere, au galala. Sa kila ni keirau gagaji tiko. Isa. Sa lako mai qo na dua na advertisement mai noda vanua. Sa vinakati tiko me dua na gone iTaukei me digitaki me mata ni noda vanua, me domo i Viti, Australia kei vuravura. Qo na itukutuku e tukuna vei au na turaga. Na ira da tu qai tila ga. Au mani kaya vua, Mister Gribble, I thank you very much. I honor your, what do you think? Au qai mani kaya ga vua, of course, I like the job, but I cannot confirm it right now. I have to go back to Fiji and consult my Ratu. Isa. Au mani vakadei tikina vua, tukuna sa vinaka, sa tu vakawawa na cakacaka. Keirau sa mani lesu tale yani, vodo lesu tale yani na Oreana. Isa. Vaka na waqa levu na Oreana. Io, Oreana. Isa. Keirau vodo tiko na Oreana, mi dua vodo tu ga mi ni saumi, e? Totoka. Isau ga ni kacikacivaki. Sa yaga, yaga sara ga na yalo vinaka, na veikauwaitaki. Io. O ira na turaga ra kilai na veivanua tu qo, veimacawa. Sa lako tu ga mai na veisureti, e? Me vei ira na dau vola itukutuku era lako yani. Are you free? What are you doing next week? Please, can you spare us a weekend? Isa. Sa mai caka na noda tu veiqaravi, sa mai bera ni vakayacori, au sa qai kauta mai e dua na vale vakaviti mai Viti. Sa cori rawa ga mai Viti, assemble-taki rawa mai Viti. Sa qai kau mai na waqa. Au sa qai mai tara ga i, au qai mai biuta vata ga na ulu ni vale. Qo na nodaru vale volavola e toka na Elizabeth Street, Castlereagh Street. Voleka toka ga mai Martin Place na volavola i saravanua. Na veivosaki qo meu vica vata na cakacaka au qarava tiko. Meu tukunikataka na nodratou ivoli na Trans Tours, na kabani Niusiladi. Ratou na wholesaler levu duadua mai Niusiladi, Coach Tours, e? Ratou dau tila tale ga na cruise. Na Sota Rustaveli na waqa ni Rusia. E dau lako i Australia me kauti ira na vulagi Niusiladi, kauti ira i Viti. E vica na ivoli kau mai vakaitavi toka kina. Bera ni dola na keda tu itaba mai na Sauca. Io. Eratou dau jila na dau vola itukutuku, chief photographer o George Lippmann. Dau front page, e? Me dau tu kena, keda tu i taba o ira na cauravou mai na South, e? Sa. Ko ira na matai ni lali e qiri na Opera House. Dua na vale kilai levu. Se bera ni dola na Opera House, da sa taqiri koro kina o da tu lali mai na vanua na Bona Duitagi. Vaka kina na Australian Square, na gauna era dau vuqa tu kina na vakasigalevu. Qo daru kauti kedaru tara tiko qo ena 1970. Mai na loma ni siti levu Serene ke, e? Serene, io. Io, kedaru daru dau vaisulu tu ga vakataga. Sa. Dau vaisulu tu ga vakataga. Dina. Isa, dua na tamani, na nomu vakamatataki Viti tu, e? Dua na tamani tavi levu, Meri. Sa qai vana mada na vale vakaviti. Okay, tara Meri mai Martin Place. Au sa lesu. Io. E tu ga na vale vakaviti. Oi. Koya gona dau gagadre toka mai kina vei au na turaga mai Naisogolaca, vukevuke tiko nei nodatou High Commissioner mai Canberra, o Mister Naya. Kei na isevu. Sa dina. Io. Ke tu levu vica wale sara na noda ra tu i ke. Dua ga na vuniwai rogo levu o na turaga na tavalequ o Doctor Waisani Ma. Dua e kena dau ni veisele mai Viti. Ka mai vuli tale i vavalagi i Australia. Sa dina. Kena ibalebale nomu sa lako mai, Meri. Sa lako sara ga mai vadua i Australia? Io, o Doctor Tupeni Baba. Se qai vuli tiko kina i ke. Era vica noda tu marama, e? Eratou mai vuli vata kei tinaratou na gone mai Tamavua. Ira sa ra tomana sara nodra vuli, sa ra mai vuli sista, ra lako sara mai vavalagi. Sa totoka, totoka. Io, na dua tale ga na noda tu poster ni Viti, au coria e dua na moto. Au laki cocoka toka e dua na ucu ni vanua mai Manly, vakatokai tiko Chinaman's Beach. Sa dina. A rau tauri tuitui ni ika o rau na luvequ, o rau koya ulumatua kei koya tere tabua. O Ratu George, se o Fiji G, kei Ratu Laisiasa Tabukaisi, vakayaca toka vua na Ratu Momo, mai Laqere, Dakai. Dakai. Tavalena koya, pailate tale tiko ga. Dua tale ga na gone ki Rumasa susuga mai Nadi, a cei? Sa dina. Isa, dana. Au via dua tale noqu taro, Ratu. Io. Qai vanava na nomu vuli draiva mai Nadi. Au kila ni sa soli nomu lori, qai draiva vanava. Rua ga, baleta ga sa vinakati ga me daru draiva, e? Ia. Dua na kena italanoa, au kila na dredre sara ga na turaga na wekaqu mai Navukevuke. Ia. Keirau vuli vata kei Soani Nakuna mai Cawani. Koya mechanic. Qai dua na siga au tukuna, daru lako mada i Suva, daru lako mada i Suva, vodo tiko na au. Daru draiva tiko sa dredre vei au na ulia, e? Ia. O mini kila na cava e leqa. Lako tiko ga, dre tiko ga vaka, sa dre na uli kei na mawi, au gole ni matau. Sa dina. Au qai kila mada. Au qai raica, qai check-taka na motoka, sa matabasabasa tu noqu taya ruarua i bera. Sa dina. Dua tani mo bau kila na motoka. Veilewetaki ko Nakuna. A vei Nakuna. Tukuna vei Ratu Tauvu mai Navukevuke. Noqu head boy mai koronivuli o Rauto, na taci Leone Tauleka. Sa. Kea qai somitaki ni Jone Naisara ena credit union. Totoka. Keimami na vuli vata, e? Io. Kena ibalebale sa matau tu ga na vodo ga na bavelo, e, qai lewe draivi na lori Meri. Vani vei Jerevou. Io. Io, Jerevou, e? Io, na vu ni, daru sa yacova tiko qo na vanua ni cakacaka, e? Io, sa me, io, sa vakamacalataki sara ga. Au toka i ke, na nomu sa yaco i Australia. Au kaya tiko, keirau sa raici Neil Armstrong ni sa lai yaco ina vula. Dina. One step for human, one step for humankind, e, nona vosa. Adrian, da kila na kena itukutuku. Na yabaki 16 sa rawata na pailate. E? Mai Amerika, e? Na vanua e veiqaravi tiko kina mai Asia. Me yacova na gauna sa qai digitaki kina me dua vei ira na astronauts me vuka ina vula. O yau na noqu sarava tiko na turaga qo, au kaya, ka dinataki qo. Na gauna cei, Doctor Tarisi, e kaya vei noqu tauvu se mino kina na retio, na cava qo, na televisini ke se mini roka, e? Kare. Black and white sara tu ga, e? Black and white. Io. Keirau sa raica toka kina ni sa lai butuka na vula o Neil Armstrong. Me na qai dua na tale na cegu, me qai kora mo qai tinia na noqu lai qaravi ke na region. Kare sara ga, io. Ia, bera ni kora na vuli na cakacaka i kai. Noqu cakacaka i ke mo dau veivukayaki na veiyasana, the various states in Australia. Noqu ivodovodo au mini sauma, e? Ke au vodo na NZ, se au vodo na TAA, it's all with compliments. Baleta ni kacivaki tale ga nodra na tabana ga ni makete na kena vakatetei. Ke vakavinaka na veiqaravi, era na kila ga o ira na itaukei noqu vuka. Dina sara. Io. Vaka kina ni tu lako mai na Air India, rau veisugusugu kina na CPF, na Air India, Pan Am. A mani qaqa na India, mani sauma mai, keitou vodo ga mai na veitamani taucoko keitou sa lako mai. Daru lesu tale mada ki vanua noqu sa laki tukutuku vei Ratu, e? Are, donu. Sa yadra sa tiko taucoko. Sa ra soqo tiko na veiwekani mai na tabana ruarua. O ratou na noqu isa, noqu momo vata kei na noqu nei, e? Itubutubu o tavale, mai vakacegu. Ratu Laisiasa Dakai. Ke bau dua tale ga e malasutaki na nona yabaki. Na tagane qaqa e ucuya toka ga na nona itubutubu. Ma lako na ikarua ni valu levu i Solomone, sa lai sa tini kina. Na turaga na tavalequ e lasutaki kina na nona veisautaki kina na yaca ga e taura. Ia na ivola ni sucu e veisautaki kina. E dua e tale ga rau yaca vata e sa yacova toka na 18, e? Ke qai yabaki 16 sa lako na ivalu ni E Malaya, it's history making, e? Dina sara ga. Se gone e yabaki lailai sara ga. Io. Lako Malaya. Gauna laki, o koya lako na sikinala, baleta ni e bau, keirau bau lako na Toorak Boys. They very crack, o iratou mai Toorak, ra dau driva lesoni, e? O ira na qasenivuli vata kei Ratu Ravoamu, o ira kece qo ra kila ra qai kalasi walu ga sa ra veitarogi tale tiko na BA na, e? Dina sara. O dua na ka, o ira na qasenivuli mada ra kalougata, ra donu ira na qasenivuli mai Peritania, ni veivakatavulici. Ena vosa vakaperitania kei na kila ka. Au via tukuna wale ga baleta na turaga tavalequ cei, e? Sa laki mai macawa me sa gole sobu me voga parachute. Qai sa mini tatevu na parachute. Qai mani kalougata ni rairai da kila tu ga na muria tu ga na vinaka na mana. Mani tacori na nona parachute e dua na vunikadu levu mai na veiraparapa mai Malaya. A mani bula ke. Sa lako i ra na ni vanua, vanua bubuci kila vaka tu na laua, e? Vanua veiraparapa mai Malaya. Era kila vinaka na noda cauravou, era na sa lesu mai kina. Sa qai bula, sa qai kila toka, sa qai vakasamataka kina na marama tina ni maka ni ma kua ni lako se ni rauta nomu yabaki. Ia me baleta ga ni se turaga tu ni Naceva, e? Ia. Tou na qaqa e noda tu vanua, e? Turaga ni koro e Soso, ratou mai noda tu vanua mai Natawalevu. Sa yawa ga, e? Sa na yalo, e? Yalo, ia, yalo na yalo. Qaqa, e? Ia, ucea tu ga na turaga na itubutubu na noqu momo, Samueli Dakai. Keirau sa mai tiko kina 70, a lako mai keirau ko tiko mai na 71. Me mai bau cakacaka. Qo dua na italanoa lasa, Tarisi. Redfern, mo kila tiko i Redfern, e dua na yada tunnel tiko kina, e? After Central Stations, e? Just past Central Station, sa da curumi yani mai Redfern. Na tunnel sara i ra, e caka tiko na kelikeli. Sa lai cakacaka sara kina na qase. Rawarawa na cakacaka ni sa tu rawa na veikilai, e dua tale ga na turaga ni o John Shute. Keitou tiko vata na CID mai Viti, a sa mai nodra boso levu sara tiko na security ke na tabacakacaka ni sitima ni vanua. Au tukuna ga vua na qase tiko qo. Au kerea me dua na cakacaka. Kua ni leqa, kauta mai na mataka. O koya sotia, tiko vua na laiseni, ka, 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 ka. Na era ga au via talanoataka kina baleta ni sa lai cakacaka tu. Sa lai tu vata ira kai Australia. Ira. Sa qai kerea ia. Excuse me, mate. Would you be kind to pass the hammer? Na turaga vakaraici koya tu mai, turaga ni valagi. E wanunu tu ga me mini kila na era kai tiko na ratou na turaga na Tawalevu. Excuse me, mate. Would you be kind to pass the hammer? Sa vakaraici koya tu ga mai. Sa qai dua e tukuna mai vua, o, ratou wari era mini kila tu no era na turaga ni Kiriki. Sa dri yani. Isa. Dui vosa, e? Dui vosa vaKirisi, dua tani toka. Isa. Ia, na qase speak toka, matai sara toka na vosa vaka. Ni au raici Mrs Nawalowalo ga, raici ni vanua, ni vosa ni ka, au nanuma sara tiko na qase. O Drauvalu e dua na vanua e dua tu kila vinaka. Okay. Na Tawalevu, e? Na Tawalevu e rogo ga na meke kei na lagasere. Dina. Isa, ma veitalanoa, io. Dra lelevu sara tiko na gone na Tawalevu, dra vakarorogo tiko mai kea. Ia, muru sa bula vinaka na isa. Sa vakatilou tu ga ni muru yalo vinaka. So ga na italanoa makawa lalai meda burotu ga kina dredre, na gauna dredre da sotava tiko. Tevaki ya. Donu sara ga Ratu, donu vinaka. Io. Rogorogo vinaka na talanoa. Ni rauti e taukei toka ni toba, e? Toba o Naceva, e? Dina sara. Na vanua ga mai soro kina o Dakuwaqa vei kedatou. Na vu ni veitauvutaki o Cakaudrove kei Kadavu. Sa dina. Mai soro o Dakuwaqa i na toba mai Naceva. Nodra tuvu, nodra tu weka mai na Tawalevu, e? Ratou na tuvu tiko na Sulua. Sa dina. Na Sulua. Na Kuita. Isa. Totoka, totoka na italanoa. Rogorogo vinaka. Io, au sa mai kora na ki toka kena 70 sa kora mai na gauna sa da tu vata kina keda kina. Sa vakarewa na Dakuila sa Dominion of Fiji, sa vakarewa na Dakuila, e? A qai ra gole mai na gone turaga na Tui Lau. Gone turaga na Tui Nayau. Ratu Sir Kamisese Mara. Ra lako mai, au mini raica ni lako mai na marama ke ga e lako mai. Matai ni gauna e lako e sureti yani kina i lakolako vakacakacaka i Australia. Au sa toka kina i ga i na Travelodge. Sa koro na cakacaka i, sa lako tu ga na cakacaka sa na dua. Sa lako mai na Travelodge, keitou vinakata mo rawa ni ko mai cakacaka vei keitou mo sa vuli manidia mada. ina hotel. Qo na cakacaka nei John Paul, o koya na Director of Public Relations ni chain ni Travelodge vuravura taucoko, e? Kalougata bula i toka i Ras Cutters na vanua e. Ko i raici au tiko mai. Io, au dui tani iko tiko. Io. O, vinaka, vinaka. Io. Io. Daru lesu mada, mada baleta na, au vakabauta na meu tukuna ka dina sara vei iko, noqu yaka i Doctor Tarisi. Vakarorogo tiko na turaga mai na Vukevuke. O ira taucoko era rawati ira vakavinaka. Behind every successful man, they stand behind the pillar. Na era da tu mai rawata ni keirau toka vakaveiwekani. Tinadratou na gone na noqu, my success. Ai, o. Ia. Veivanua taucoko au dau laki kacikacivaki kina. Au sa lesu tale yani ki Viti, sa koronavuli otela, manidia. Au lai toka mai na Travelodge mai Suva na 74. Bera niu lesu yani ki Viti, na veitalatala i Serene. E kerea me rau gole mai e rua na ovisa mai Viti, me rau mai soli pasi. Rau qai lako mai o Malele kei Panapasa. Mino, o Panapasa kei Taci Sereki mai na datu, sa Somuala mai na koro o Tovu mai Totoya. Na itaba e tiko tale ga na archives, dau sarava tiko na nodatou mai Canberra. Na veitalatala vei keirau sa lesu tale yani na waqa, e? Ia. Lesu tale yani i Viti. Ia, na lai sa koro na cakacaka i kai sa mai rawa vinaka. Da kila tiko o keda na noda vanua o Viti, e vanua rawa ka. Vakamuria tiko na levu ni noda GDP e toka na 5 na milioni, e? Sa. Muru na vuli vinaka, muru kila vinaka tiko. Noda dinau sa tiko e na 8 na milioni, e? Bilioni, bilioni. Vakamuria tiko yani na ere sa toso tiko na noda vanua. Na vakabauta ni dua na gauna vinaka na tu mai mada, ena qai, da keda na vakabauta na Turaga na Kalou. Vaqara tiko o vuravura. Na cava na iwali? Na iwali ga meda dina. Dina sara. Dua ga ena tarova. Kea ga ka veibuli. A rui levu na noda veikalawaci. Ka sa kalawaci kina na tuka ni vanua era sokalou kina. Era kila na Kalou dina. Keda mani vuli meda yaco i vei. Sa lialia vua na Turaga na noda vuku vakatamata. Amen. Dina. Au talei tiko na vakalevu nona veiwasei tiko na turaga na talatala vakacegu. Sa naka. Pauliasi Mateboto. Ka ga e via oti na nodratou na gone. Keitou vata sara ga, na yaca tiko vei keitou ga. Dada, isa na ila ni vuvale. Io. E dua na marama ni Namara o Miri. Nona itau dredre. Oti nei keitou ra vuli Nasivata mai Tamavua. Sa. Vawati e dua na turaga ni Rotuma. O Doctor Varea, vakabauta. Rau tiko mai Hawaii na gauna keirau kauta kina na timi ni Viti kei tinadratou na gone. Gauna sa lai toka kina mai na region, au qai vakarautaki ni iratou na noqu cauravou. Me keimami dau veisisivi na bed race, Carol Kai bed race, e? Sa. Veikau tiko kina na kabani na CPA. O ira taucoko na dau sakui mai Viti. Io. Era tu champion tiko, na mataivalu na ovisa. Ira na tamata, o ira taucoko na dau gone dau sakui mai Viti. Io. Keitou qai lai sota na timi o Kotani na yasayasa vakara. Na timi ga ni noqu hotel na region. Au dau vasakui vei iratou mai na nukunuku mai na region, na nukunuku lolobo. Bau toka kina o Ilami Lutumailagi, e dua e kilai levu na buturara e noqu vuka. Toka kina o Tulili na luvequ, na luve i Jiji. Na wing ni Viti. Toka tale kina o Marika, dua na turaga ni tani gau. Koya champion na gauna ni koronivuli tiko mai Marist. Dua na luvequ mai Beqa. Luve tavale o Laisa. Eratou na noqu tauvu mai Narewa, vica tale tiko eratou na noqu weka mai Nakuruvarua. Ra sa laki va, ira na vasu, ra sa laki tu ga na nodra koro, nodra nana mai Narewa, e? Narewa, e. Ra gone vinaka eratou sa, au qai kuitataki ni ratou. Na gauna au raica tiko kina na vakaukauwa ga lai caka tiko na Saint Jude's. Ia. Au sa dau dredre lo tiko ga, na ere au tile vei iratou na noqu cauravou na via gole i Hawaii. Gone italanoa dina, Teresi, ka mani tinai keitou, ni tou laki rau lo vata i Hawaii, baleta o koya dau qaravi keitou ni tia nasi, e? Isa, vinaka. Dau qaravi iratou na cauravou. Keitou mani vuka vata i Hawaii, eda kauta tiko na yaca i Viti, me na lai veisisivi ena Carol Kai. Qo e sarava o vuravura taucoko mai Amerika, e? Mai Honolulu, Hawaii. Ni tura Nadi kina, e dua ga na luvena tale ga e qase vei au o Dilaisa. Oti George Madden. George qo na turaga ni Naselesele, e? Mai Taveuni. O koya permanent secretary tiko vei noda tuweka na minister ni fisheries. Na vugoqu tiko ya, o koya mai vakoroi yani vavalagi. Rau dau sema tiko mai. Qo era vakarorogo taucoko tiko mai, dou sa bula mai Amerika. Dou bula vinaka. Koya, koya. Bula vinaka tale ga tavale o Laba kei my sister-in-law, Sereima, kei na isolisoli. O, sa vakabula koro vei sister Ana. Vei rau mada o tavale o Laba. Vinaka vakalevu na itavi drau mai lai qarava. Na gauna au sa gole kina i Atu Kuka, keirau yabaki rua mai na Atu Kuka. Au qai kauti ira yani na noda matai Viti me ra laki tara vale. Na gauna sa soli kina vei au na cakacaka ni sa yaco na imatai ni vuaviri. Na yabaki rua mai na Cook Island, keirau lai tauyavutaki kina isoqosoqo ni Viti, keirau toka mai kea na 87, 88, 89, caka kina na bose ni South Pacific Forum. Vinaka ni tiko na marama na tawa levu ka ukutaki na tu na loma ni vale. Ni tiko vei iko Muruka na maqosa, e? Era na vuli mai Toorak, era vulica na variri, era vulica na talitali, era vulica na ere vakorakora. Sa totoka, totoka na veiqaravi. Ia. Au kaya mada baleta tiko na rau talanoataki kina tiko, e? Daru lesu tale mada ina kerekere nei Nabulivou. Oi, Miserne, e? Ia. Dua na kerekere. Rua na kerekere. Dua lako mai vanua, baleta tiko na noda tu valenibula mai Vunisea. Dina. Lako yani o Lo Tanumi mai kea tale ga mai Soso, e? Laki raici au yani. Vanua ni cakacaka, tukuna sa vinaka, datou sa na sasaga. Sa qai lako na kena itukutuku vei ira taucoko na vuniwai ni soqosoqo ni Medical Association i New South Wales. O ira qo ra qai tokoni keitou me vakayagataki kina na vavavi se na lewe ni revo, era tu mai vavia tiko na gone mai na nodatou vanua. E dua ga e dau vukei au vakavinaka, e sa mai yali na noqu weka ga mai Bulia, o ratou vasu i Vunisei. Sa lako tani ni Viti, sa lai vakacegu noa ka sa lai davo noa tale mai na dela ga ni nona soso. Na sasaga vinaka a lako mai kina na turaga Roko mai Kadavu. Mai raici keitou sara. Sa qai dua na siga au sa qai vakasarasarataki koya tu ina King Cross. Night activity. Sa marau vakalevu kea. Dua na bogi taucoko tu a voki tu. Saracina Tuavoli. Au sa qai mai kerea kia. Yalovinaka sara i Crow. Muri lako yani timi, au lako tu mai ga, mai veisureti, mo yalovinaka. E sa lai dola na, sa vakarau dola na valenibula, muri yalovinaka, muri gole. Ia, sa mani au vakadarodaro, baleta ni sa tiko rawa na itavi. Sa lai dola na noda tu valenibula, sa rawa na mani solia kina na matanitu Australia e rua e mama na milioni. Vakabauta ni via vo voleka e ono se vitu na container na wainimate e vakau yani Viti. Free, na ira taucoko me dua na ira e sauma. Keitou na ira la keitou bau sauma na, keitou sasagataki ga na vavavi kei na vakarautaki. Kei na ikarua na nodra qaravi na vulagi dokai. Sa. Kei na tukituki au mai kaya tiko ni Sidonia e toka i ke o dua vei iratou na Thompson, tu vei kila vinaka na vuvale dua keirau mai cakacaka vata na vua na saravanua. Mani dia mai na Fijian. Andrew Thompson. Bula vinaka, boso. Sa. Qai lai mani dia tale ga ni otela mai na Fijian. Bera ni qai lako yani me keirau lai cakacaka vata tale na region. Keda a tiko sara mai Laucala. Totoka. Hello, Andrew. Ke dau rakavi tale ga, bau reptaki ni Nadroga tale ga nona tiko mai. Dina. Ia. Sa turaga na tamaratou na ikorokoro na DC e lako mai na gauna vakoloni Viti. Sa. Dona Thompson. Dua nena koya ma toka mai Canberra, au tuki kina na matatuba. I need your help. Tukuna kua ni leqa, qai noqu itavi tu kina matatuba levu. A mani ni dodoli ga ni kina Australia me rawa ni lai tara na rua na veimama na milioni na noda tu valenibula mai Vunisea. Sa. Na ira da bau mai rauta tu valalai me sa mai tu kina na. Dina sara ga. Na mai cakacaka tu, sa da mai tu vakayawa. Me ni rawa ni ta nanumi na matavura. Au na lesuva tale mada na italanoa me baleta na kerekere ni turaga na president vakacegu. Keirau ni rau tikotiko mai North Shore mai Chatswood. Vanua ga keitou ma, keirau toka i Lane Cove, na vanua ga keitou ma ro mai kina. Na ikarua ni tu lesulesu tale mai. Na 69, keirau sa lesu tale mai, sa ra lako mai mada, ra se le tolu ga na gone. Sa qai keirau vagone tale ni keirau sa lesu ki Viti. A qai lai sucu kina i Viti o Nacai Ratu, Ratu Laurusio, o Bulou, na va oti Toga, oti na tiko na turaga na Qaranivalu, Pia Hola, na vuvale vakatui mai Toga, e? Ratou toka sobu qo mai vei qo mai Surfers Paradise. Na sucu tale ga kina mai Viti na 81, o nomu lewe ni vuvale. Kei na itini vei iratou na tagane. O Ratu Joshua na tamaratou na gone. Vata kei Seri, e? Io, vinaka. Kei na ka, irau vosa tiko yani nodrau loma ni vale. Na loma ni colo, ena mining centre levu. Ratou, gauna qo ra qarava tiko me vakailavotaki kina na vanua Australia ka bula tiko kina Australia, e? Dina. Io. Vakoravi tale mada, semai tale mada na ilawalawa i Viti, na bose ko Viti. Sa qai mai sa lai kerekere na turaga na noqu weka, noqu tauvu, turaga na president vakacegu, talatala tiko mai Canterbury na gauna ya. Qaravi tale tiko kina. Kei na marama ga mai Perth, e? Io. Marama ni Australia. Ia, sa qai mai kerekere ke me yalovinaka me keirau bau lai vulica mada e dua na meke. Sa qai, au kaya tiko, o ratou mai na Tau Levu na kilai Viti na noda vanua. O ratou mai Dravuali, rua na ira era tu i Rogovi. Na meke. Sa. Kei na vuli sere. Sere. Qai vulica kina na tinai keitou e dua na meke, era qai kau tani na marama, era lewe 40 na lewe ni nona matameke. O ira taucoko na marama i Viti era lewena tiko na parisi. Kena gauna tale ga qo dodonu mo vakanuinui kina vei ira na noda na lewe ni vavakoso mai Canterbury, e so vei kemu e vakarorogo tiko mai na mataka nikua, na mataka ni Kilavu. Se na mataka edai, ratou kema yanuyanu, se mataka nikua. Na vakavinavinaka vakalevu na itavi vakaitamera na dau qaravi ira tiko na noda na lako mai Viti na vulagi dokai. O ira na cauravou era vakarogotaki keda tiko na qito. Na vakavinavinaka vakalevu e lako tiko yani na vuvale. Me kalougata tiko, kaukauwa tiko na qaravi itavi. Me da tiko na veilomani. Vinaka vakalevu na itavi. Ia, vinaka, vinaka. Au via taura tale ga na gauna oqo meu na vakavinavinaka vei dua na wekaqu dredre sara. Au kila ni vakarogo tale tiko ga mai. Father, Patere Peli Qimaqima. Isa. E vakarogo tale tiko ga mai, qo mai na vanua vakaturaga Vuci, o ratou na qaqa na Bati. Na turaga na Tuni. O Vuti eda kila vinaka mai Viti, e dua na vanua rogo levu ra qaqa ra vuli vinaka tale ga. Ke qasenivuli mai Viti. Sa mai yaco na kaci ni Kalou, sa qai laki vuli bete. Turaga nodra itubutubu, se toka ga qo mai Kalabu. A lai dua toka beka na vanua e tara vale toka kina. Nona tale ga ni vakavinavinaka vei na imatanikutu, vua na gone turaga na Tui Kalabu. I Ratu Paula, turaga naita, vinaka vakalevu na loloma. Ra maroroi tiko na noda tu vanua. Sa ra laki vakaitikotiko ena Tovata. Na veiyasai Viti era lako yani, era laki vakacegu, era kila tiko e dua na koro, e dua na turaga. Keirau se veikilai kei na turaga o Ratu Kubukawa. Baleta na qase mai vale, tamadratou na gone, na tinadratou na gone, o Dakai, Sajini Dakai. Ke dua na turaga, vata e dua na turaga ni Vanua Levu, a Seile, o rau na tauyavu. A soli kina vei iratou e 5 na eka. E 1 na eka ratou solia toka na noqu isa, me tara toka kina na valenilotu mai na Tovata me yaco ni siga nikua. Na qele na qase, na qele na toa levu cei, na qele na noda tu vanua ena yasana vakaturaga o Kadavu. Ma lisi tu kea. E sa koro na lisi na gauna ka. Sa ra laki wili tu ga me dua na koro. Au dau taleitaki na vakalevu vei rau na turaga na italatala. Vakabula tu ga ni tale ga vua na turaga na italatala. Na wekaqu mai Vanua Balavu. Sa. Vinaka, vinaka vakalevu sara tu. Na ni dau tolu lakolako bogi lailai sa qiri na lali lotu. Daru lesu tale mada mai na vuli meke. Keirau vuli meke tiko e tolu na vula. Me keimami sa qai gole yani Viti, me keitou laki dolava na soqo levu na koniferedi o Viti, Bose o Viti. Maji mai Suva, keimami lai vakaicili Delainavesi. Na koronivuli Delainavesi e dua na koronivuli era lelevu sara na marama era laki vuli Delainavesi. Era mai vakadewa tiko na veika vinaka ra vulica mai koronivuli. E mina so ni vakataki Sawani me vakataki QVS matanitu, e? Era na gonevuli, era na marama mai Delainavesi, mino era qaqa na bogibogi, era cavu tavioka. E duatani na isususu mai Delainavesi. Dina sara. Ra lelevu era na darai calesu. O ira na vuli mai Delainavesi sa duatani ga sa yawa. Vinaka, vinaka. Isa, vinaka vakalevu sara vei nomu tunau na veiqaravi vinaka e mai tila tu, vei keda na yaga vakalevu i Viti, e? Io. Keitou sa qai gole na Viti. Sa koro na vuli meke, sa vakarau me keimami lako. Au sa qai vola vei iratou na turaga na qase levu na italatala, tukuna keirau sa mai koro ni rau cakacaka. Sa vakarau tu na meke. Sa na lewa na qase ni lotu. Ratou qai vakasuka tale mai, ratou qai biliga lesu tale mai na itavi. Au sa mani ciqoma. Au sa qai sa vinaka vakalevu, vakamuri sa biliga tale mai na tuva ni meke. Au sa na vakarogoca na veika ia na marama daunivucu. Sa qai tuvana ga o koya me ra tautauvata na kedra babalavu. Sa qai mani veivosaki kina, sa qai vaqo, sa vinaka. Dredre, baleta ni ra Da kila vinaka na ni sa soqo o Viti. Dau dredre vei kemu na marama o cei a veibola na meke. A qai noqu vosa ga vei ira, e dua ga na taki eda vodoka tiko. Rogoca vakavinaka. Vei kemu na marama, o nudui cavutu mai na vale se na yavusa vakaturaga. Kerei ga mo nu qai dui dara ga na nomuni ioku. Ke dau vakalawe me vakalawe. Na isulu ga me qai tukuni kemu na gauna e sa saravi kina na meke mai Viti. Sa mani vakayacori ka vaka kina. Sa mani kerekere vei au Ratu Malia, Ratu sa vinaka vakalevu, sa ciqomi, sa vakavinavinakataki vakalevu na yalomatua kei na soli vakasama. Sa ciqoma na lotu, nomuni lewa. Sa qai kerekere kia meu sa mada ki Viti. Me ratou qai vuka yani na siga kadua na lewe ni vavakoso. Keirau mani vuka mada, keirau lai veitokatoka mai Namakabo. Ni vaka ma se manidia toka kina na cauravou a cakacaka tiko vakamanidia. Tiki Bill Gavoka. Ke a taura tiko na tabana ni food and beverage, e? Sa dina. O Ratu George, no, se o Fiji G. Na ulumatua. Keirau mani lai vakaitikotiko vua. Au lako yani au taroga sara, e sa vei na turaga na Prime Minister, e sa ra tiko. Tukuna ia ke sa tiko na bogibogi. Tukuna vua ni au via raici koya. Sa lako yani sa lai tukuna Ratu, sa tukuna koro na mitukutuku. Vaqo koya sa namaki ni tiko na muru veivakadrataki na bogibogi. Sa qai lako na bogibogi, mo qai lako yani sa dredre tiko mai. Lako yani sa tiko na turaga na Prime Minister na noda vanua. Sa vabalei mada yani na ititoko. Da vabalei ititoko, kila tiko na kena ibalebale, e? Na sa da vabalei ititoko vakaturaga, na veikerekere vakaturaga. E mini rawa ni biligi, e? Sa na ciqomi ga. Sa na ciqomi ga. Take it or leave it. Sa. There's only one way, e? It's not nay, it's yay. Yes. Sa vinaka ni keirau sota. Na turaga, au kaya na bati levu se na qaqa kei na vatu, e? Sa. Ia. Dua na ka au dau duatani kina vei au na turaga qo ni kila tu na vakavanua. E, sa bibi dau da raica na nona ivakarau. Ia, nona marama tale ga o Silueti, e rau dua ratou a vuli vata ga, era tubu vata kei tinai keitou mai Laqere. O ira gona qo na Tovata, e? Ko era susu mai kina. Sa. Ia. Sa. Ia, sa lako lai tili na meke. Ra bau meke tale tiko ga kina e rua na gone ni Kadavu. Rua na gone yalewa la gone sara. Dua na luvei Keruka na itini. Bulou bale Nadi, e dau kaciva tu ga na Rose. E vaka tiko vaka dua na marama tale ga ni Merika, rau via cani no kei tavalena. A mai mate mai Nadi. E dua na tavalena na gone ni Cagilaba. Keitou se donu tiko mai Nadi. Na luvei tavale o Lai kei na marama ni Vunisei, e? Tinadratou na gone. Sa mani qai sucu na lewa na itini, ni rau itini. Lesu mai Awai na 64, na 84, 85, sa qai mai sucu kina na ikorokoro na itini. Sa qai mai kia, qai mai lai tekivu vuli ga i Australia. Sa dina. Sa vinaka Tarisi ni sa bau mai rawa tale ga na nona koroi e double Steve no Keruka, e? Totoka. Sa rawa na BA, rawa tale ga na MA. Vinaka sara ga. Io, sa mada ga, tomani tiko ga vakamalua, sa vakavinaka tu ga vei nau na veisusu. Io, o Jiva me qai dua na gauna ke me keirau na qai veitalanoa, kevaka e rawa, e? O, e, sa vinaka. Io, sa qai vakadewataki kina ga vua. Io, sa me keitou lai soli, sa me lai caka na meke, sa me lai meke kina, sevu na meke. 70 na via drau tale ga, via tini na vula. Na iyau era kumuna mai Viti, na ivakavinavinaka ni keitou lako yani, keitou lai dolava na soli. E mina ga ni yacova sara na vo lailai ga me yacova na 1 na milioni me dolavi kina na soli. Wow. Ia era tu qai vakadrukai keitou na noqu weka mai Vatulele. Na gauna sara ga e volitaki tu kina na dri, sau vinaka tu kina na dri mai Viti. Kena ikarua o ratou na nodatou weka mai Vatulele, tiko tale ga vei ratou na kila ka ni tulituli na masi ni Vatulele. E se tu na neitou ilavo, e maroroi tu. Sa mai tu na, sa rauta mada ga. A rauta, koya na biuta me ra tu mada ga. Vinaka, vinaka. Ia, sa qai keitou lesu mai, na lesu mai, sa qai mai caka e dua na tamani magiti levu. O yau sa qai tubera, au kerei na italatala, au kerea e dua na kamunaga. Me na vakavinavinaka vua na turaga na Prime Minister ni sa mai rawa nodra meteresi. 40 vakacaca na meteresi na kena taunamu, na kena itutuvi. Na neitou ikaukau i Delainavesi, na vanua ma vuli ke na neitou nana. Sa mani tu yani kina vakadua. Se loloma tu, e? E vakananumi. Vinaka tale ga keitou lai toka kina, sa ra rai leqa tiko vakalailai na septic. Leqa na septic ni sa vuqa, e? Ia. Sa rairai ma sa vuqa makawa tu ga, ka rairai mini tiko ni nima. Ia. Mani kalougata ni ke qase vei au na gauna cei o Ratu George, o Gigi. Ni toka mai na City Council. A mani tukuna, solia ga vei au e half an hour. A mani gole cake yani na ratou na tabana ni council me lai ni March. So sa vavinaka toka yani nodra vanua ni vakacegu na luveda. Me keimami sa qai gole lesu mai. Eratou veiqaravi toka na Kadavu ni keitou lako yani. Na siku a lako tu ga yani na veimatalotu i Suva. Vinaka. Tokatoka. Soqo vinaka, na soqo ena vakananumi tu ni veigauna. Na iyau vakaitamera eratou tila mai vei keitou. Keimami sa lesu mai. Na meke qo ma vulica na tinai keitou. Na kena iucu eratou vola tu na kauveilatai. Sa dina. Au na qai tole mo vakauta yani na qaqa ni meke. Io. Io. Sa kila tiko ratou Joshua na noqu, io, na noqu email, me qai veitaratara ga mai, io. Io. Mo sa kaya koro bati au sa keirau veitalanoa tu ga vakaturaga veitamani, e? Io. Na ilakolako. Baleta tiko na noda ilakolako. Oi, dua tale na ere baleta na Fiji Water, e? Io. Au vei dua tiko ga noqu kerekere, baleta ni levu na nomu itukutuku rogorogo vinaka, da sa lako tiko vei ka na kerekere. Me na, kevaka mo na sureti tale mai na macawa mai kea. Baleta ni sa rogorogo vinaka dina na nomu italanoa, ni levu na ere sara ga au kila vinaka tu. Kevaka e donu vei kemu. Era dau kana ka vaqo mai, era dau tukuna tu ga vei au o noqu turaga, noqu weka. Ia. Mai na turaga tui, na turaga bete, e? Me dau toka na ni tui madamada na Fijian community, na Fiji Sydney Catholic community. O Ratu Ilisoni Mataitini. Ia. Kila vinaka na turaga qori na vuvale turaga ratou cavutu mai kina. Ia. Ratou kaya toka ga vaqo, ni lako ga mai. Isa. Ia. Me ra ga muri sa lewa mai na dau ni kecikecivaki, na lewa tiko na tu veitaratara. Ia, sa keirau na tu vakarau. Baleta ni o nodaru turaga mai Ireland, o Ratu Paula Gereti. Sa wawa tale tiko me keirau na veitalanoa ni koraka. Sa wawa tiko kevaka e rawa. Io, qai tukuna tale ga vua noqu loloma, dau lai raici au na koya na gauna au tiko kina na region. Isa, donu vinaka, donu vinaka. Marautaka kina sara na nodaru mai veitalanoa rawa ke. Ia. Se bera ga ni vakorokoro, sa nikua e sega ni sucu tiko kina, ma sa kaya ni sega ni sucu tiko kina o nomu gonevuli. Ia. Keitou marautaka ni tiko vakalevu. Vinaka vakalevu na veituberi, era sa yalomatua sara na luve i Ratu Joshua. Isa. Era dau kaya vaka kena ivosavosa makawa, e? Na niu e lutu ga, na niu e lutu ki vuna, e? Au dau marautaka kina vakalevu na ni rau cauravou. Vinaka. Ni dau na yalomatua e tiko vua. Dina sara. Nanumi tiko na vanua era da laki cava kina me sa da na yali yani, e? Na maroroi na vanua kei na kena itovo. Na maroroi na turaga, na turaga vinaka duadua, na turaga veiqaravi. Dina sara. Me ra qaravi na vanua. Veitalia na yava, tena yava. Era lailai da rawata, me da wasea vei ira na daweka. Sa. Ia. Au taura tale ga na gauna me vakavinavinaka vei ira na matanitu kei na sakui tiko. Dua tale ga na noqu itatau, me nanumi tiko na veiyalayalati, na Magna Carta. Gauna e tui tiko kina o Jone na ikatolu, 1215. A buli kina ni sa rui sivia na kaukauwa vei ira na turaga ni vanua. Ka sa veilewa o Jone me kau me vakataqara vei ira e levu na tabana ni vakacavacava. A mani yaco tiko na veiyalayalati. A vakatokai tiko na Magna Carta. Se na freedom of speech, e? Koya a lako sucu mai kina na democracy. Sa. Miniti o koya dua na oligarchy. Dina taucoko. Na noda charter au kila tiko ni ma vakadabera na noqu vuli vata na turaga na Archbishop era sa na turaga ni Yasawa. Na koro na Cula, na tu Yasawa. Sa. Na charter ma ratou kerei koya na matanitu me vakadabera, ka dabe tiko na siga nikua. Vueti Viti me vinaka vei keda kece. Naka. Au sema kina na vosa ra tukuna na gone turaga bale na Tui Nayau. Au rarawataka ni dina ni sega ni naki taucoko ni ka au vinakata. E sa dodonu ni sa da rarama, me da raici ira vakatautauvata, me da duavata na lewe i Viti, da cakacaka vata. Soli na galala. Da veilomani. We have to move forward. Vinaka. Na noqu itatau tiko ga, kevaka e vakarorogo tiko mai na turaga na Prime Minister, bula vinaka kemu. Vinaka. Na vakalevu na qaravi itavi. Me nanumi o Viti, nanumi na noda qele, noda inuinui. Noda qele na iTaukei me maroroi ena vuku ni noda kawa mai muri. Kena ikarua na vanua ni qoliqoli, na cakau. E nona na iTaukei. Vinaka. Baleta o vuravura e rokova tiko na veiyalayalati ya. Sa. Indigenous right. Au vakavinavinaka vua na turaga na dauniyau. Vei Khaiyum na daunilawa. Au vinakata ga meu na bau kerea tu ga ni va. Masu vaqaqa me rawa ni sobu na yalomatua. Vinaka vakalevu. We have to work together, unite as one nation. Me qai vakadeitaki kina na yaca ka mai solia no vei keda John Paul II. Fiji, the way the world should be. Should be. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara Ratu. Sa rogorogo. Au sa na wawa toka na macawa mai muri. Me da na qai tamata kina baleta na one step forward, e? Donu. Baleti Neil Armstrong. Vata kei na program mai England, This Is Your Life. This Is Your Life. Vata kei na Fiji Water tale ga me datou qai veitalanoa kina. Donu vinaka sara ga. Au sa na vakauta tu na kena isema, e, macawa mai ka, gauna vata ga ke a Siga Vakarauwai, e? Ia. E, nikua na Siga Tabu, wai. O, Siga Tabu, Siga Tabu, Siga Tabu, da. O, keitou Vakarauwai tiko, ia, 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 Vakarauwai. Siga Tabu, sa donu. E keitou tiko i Hawaii, ia, Vakarauwai tiko, ia, i Honolulu. Yes, right there. Ia. Kevaka o lako na Outrigger. Ia. Na Boso Levu, na managing director, na nodra Boso Levu taucoko, na noqu boso mai Viti. E, sa donu. Clyde Min. Taroga ga, au vinakata mo sotavi Clyde Min. Ia. Kia na noqu manidia levu sara ga. Na ka au na qai tukuna me loloma. Ia, na turaga qari vei ira taucoko na manidia e vuravura ke dua na kalasi naba dua. E veivakatavulici tiko tale ga ena Hawaii University, baleta na ira na veiqaravi na otela, e? Vinaka vakalevu, ia. E, me qai tomani tale ga kina na, baleta na isoqosoqo e vuravura na dauveiqaravi, e? Naka. Tiko kina vei kedaru na Cross Key. E, vinaka. The concierge. Ia. Oi, bera ga ni ko lako. Ia. Au via vakabula ga vei na turaga noqu weka na High Commissioner of Police. O ia, donu. Sa vakabula, sa wawa tale tiko ga o Ratu Paula, qai vakabula tale ga mai vua. Ia. Io, bula vinaka Ratu Paula. Ia. Ni bula vinaka. Vua na turaga na komisina, nanuma tiko na nona ibole ni ovisa. Salus populi. For the safety and protection of the people of Fiji. Mera nanumi ka ra maroroi. Na lewe ni vanua e Viti. Au na qai tomana yani na ka baleti kemu na marama. Na macawa mai ga. I like Fiji to be the first place in the world to declare public holidays. Se bera ni dua e cakava. Sa. Vinaka. Vakavinavinaka vakalevu, Doctor Tarisi, na nomu itavi. Au loloma ga ni vakalevu ina bukebuke. Vinaka vakalevu, sa ciqoma tiko kina nomu loloma. Vinaka vakalevu, sa loloma tale tiko ga ni vakalevu, Ratu ni vanua. Sinai keitou. Vinaka vakalevu. Keitou jo, sari kei ratou na gone, ratou nomu gone ga na nomu, o mava ta vulici ratou era kalougata ni ra vu mai vuli tu. Isa, vinaka vakalevu na qaravi tai, mo kalougata tiko. Vinaka vakalevu sara tu. Vakamarautaka kina sara ga na nomu sema mai na levu, na veitalanoa. Ia au kila ni na levu tale tiko, macawa tale mai ka da na sema tale, daru tomana tale na daru veitalanoa, e? Sa vinaka vakalevu sara. Isa, vinaka, sa vakamoce tiko atu vei kemudou. Ia, moce, moce, moce. Moce, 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 Doctor Tarisi. Moce, moce, Takai. Ia. Isa, moce Takai, moce Tito, moce Nau, sa vakamoce tiko mai o Doctor Tarisi. Na iloloma bibi ki na bukebuke. Sa donu. Isa, vinaka vakalevu sara tu. Father Epeli, moce Father Epeli, moce Ratu James, moce Father George. Dou ni vakarorogo tiko mai. O Father Rasa, kei Father Joseph, na turaga ni Vusu, e liutaki ni tiko na isoqosoqo mai Viti, kei noqu tauvu, Father Larry mai Namatiu. Au vakabauta ni sa lai yaqa na bavelo ma vakau yani, vakacirimi yani Australia. Vinaka vakalevu, isa. Moce Viti, moce Viti, moce vuravura, moce Australia, moce Australia. Moce Narikoso, ia, mutu moce. Moce, moce, nanuma tiko na iloloma mai vei na gone turaga na Tui Vaturu. Ia. Sa donu, kua ni leqa, ia, sa na tukuna na iloloma. Naka. Naka, moce mada. Isa. Isa. Naka. Naka, vinaka.